Александр Сергеевич Пушкин. «Сибирь тээшэ». Оршуулгань Сэдэн Галсановай. Сибириин уурхайн гүн соогуур сэдьхэлдээ омогтой тэсэгты. Хосорхогүйл уйтай ажалтнай, холын үндэр бодолтнай. Газар доорхи найдалнууд гай уршагай эгшэшье һаа, зосоотнай баяр түрэхэл, зориһон сагтнай ерэхэл. Сүл хаатаргын нүхэндэ сүлөөтэ дуунайм хүрэһэндэл, хаалта дабан танай зүрхэндэ хани дурануудтнай хүрэхэл. Түмэр гэнжэнүүд таһаржа, түрмэ шоронууд бутаржа, эрхэ сүлөө баярлан угтахал, эльгэн аха дүүнэртнай эритэ мэсыетнай барюулхал.